Hoy os voy a presentar a mi perro. Este es macho y se llama Toy. Y esta es hembra y se llama Iris. Les voy a tirar la pelota y vais a ver cómo juegan. Toy la coge, Iris le quiere quitar. Le está mordiendo. A ver qué hace. Voy a tirar. Bueno, pues estos son nuestros perros y así acabamos nuestro vídeo. ¡Adiós!